Шупашкар кунӗ умӗн ҫулсерен хулан хисеплӗ гражданинне чыслаҫҫӗ. Ӑна депутатсем сасӑлавпа палӑртаҫҫӗ. Хисеплӗ гражданина хула аталанӑвне тӳпе хывнӑ ҫынсем хушшинче палӑртаҫҫӗ. Общество пурнӑҫне хастар хутшӑннине, тӗрлӗ тытӑмра пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тунине шута илеҫҫӗ. Роберт Ильянов шӑпах ҫакӑн пек ҫын. Вӑл Раҫҫей флотне пулӑшу кӳрекен общество юхӑмӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн, Шупашкарти ватӑсен канашӗн тата Шупашкар хула пуҫлӑхӗн общество канашӗн членӗ. 70-мӗш, 80-мӗш ҫулсенче хула канашӗн председателӗ, унтан республикӑри ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ пулнӑ. Хисеплӗ ята тивӗҫлӗ тепӗр ҫын Владимир Волков. Вӑл Чӑваш Республикин тата тӗп хулан сывлӑх сыхлавӗн ӗҫне аталантарма пулӑшнӑ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче хирурги чирӗсен кафедрине ертсе пырать. Хула депутачӗсем икӗ ҫак кандидата хисеплӗ ят пама йышӑнчӗҫ. Вӗсене ҫурлан 13-мӗшӗнче чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.